ombak. Tuh. Allah sortira kan. Kabur. Memang di sini sudah sering terjadi hujan. Ya, sejak 2 hari terakhir ini, Pak. Makassar dan Maros itu dilanda hujan. Hujannya itu bukan hanya hujan ya, tapi disertai angin dan juga guntur gitu. Anginnya kencang juga ya, Pak? Ya, kencang juga sih, Pak. Bahkan saya sempat lihat di medsos itu, Pak, ada sebuah tenda itu kayaknya di daerah Makassar itu diterjang angin, Pak. Itu wilayahnya perbatasan Maros Makassar. Iya, perbatasan antara Maros dan Makassar. Itu tenda apa, Pak? Tenda yang kalau biasa saya lihat di medsos itu tenda pengantin. Dan sempat itu diterjang angin itu beberapa tamu yang datang di sana itu sempat panik. Gitu. Tapi kondisinya sendiri kalau dilihat dari video amannya, Pak? Iya, aman. Kalau lihat itu kejadiannya kemarin. Dia cuma kaget begitu ya, Pak? Kaget dan kayaknya itu acaranya di sana sudah berlangsung aman. Sudah berjalan ya, sudah selesai juga ya. Sudah selesai. Tapi memang angin kemarin kencang sekali ya, Pak? Kencang sekali nih, Pak. Bahkan hari ini pun juga kencang, Pak. Wah, kencang sekali angin. Disertai guntur juga. Dan memang itu prediksi BMKG memang sudah masuk musim hujan ya? Saya nggak sempat update sih kalau dari BMKG. Tapi memang beberapa hari ini Makassar memang sama Maros itu dilanda hujan. Tapi memang video cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.